Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain kita lanjutkan. Kita sudah berada di Suratun Nisa ayat ke-5. Suratun Nisa ayat ke-5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tu'tus sufaha'a amwalakumul lati ja'alallahu lakum qiyama. Al-ayah. Wala tu'tulan ojo ngewehke sira kabeh ayyuhal auliya, wahai para wali-waline anak yatim. Walian anak yatim itu orang-orang yang diserai untuk mengurus harta bendanya anak yatim, untuk merawat anak yatim, dan sisanya nanti diberikan ketika dia sudah dewasa dan pintar. As-sufaha'a, ing wong sing padha safih. Safih kuwi ora pinter transaksi. Jadi tidak hanya anak-anak yatim, anak-anak kecil, juga termasuk bahkan orang-orang dewasa, laki-laki maupun perempuan yang safi. Contohnya dicoba tuku bakwan digawani di 10.000, padahal bakwan rego 1.000. Disusui ming 5.000 ngono karo gembira dene. Wah, alhamdulillah. Saya dapat bakwan satu masih disusui 1.000 5. Kayak gitu itu kan jenenge ora ndolor. Wong sing ora ndolor itu tabdzir. Terus ada kebutuhan pokok, justru kebutuhan yang tidak penting dibeli. Kebutuhan pokoknya terlupakan, itu juga safih. Jamaknya sufaha. Al-mubadzirin, ya wong kang padha mubadzirke bondo. Minar rijali wan nisa'i wasibyan. Amwalakum, ing bondo-bondone safi sing dikuasake ning sliramu. Ai amwalahum, tegese bondo-bondone sufaha mau, allati fi aidikum, yang dikuasakan di tanganmu. Allati ja'ala, kang wis ndadekake sapa Allah lakum untuk kalian qiyaman engkang apa kuwi jenenge dadi tiang, dadi tiang untuk apa kehidupannya, tiang untuk kehidupannya. Harta anak yatim itu biasanya anak yatim kalau bapaknya meninggal kan dapat warisan, nggih. Aja terus dicekeli karo ibuke, nggih. Nggih, repot kalau ibuke nanti rabi meneh, ya. Terus malah dikuasani suaminya yang kedua, saiki anak yatime. Langsung dibagi. Apalagi ke harta itu nilainya besar. Dibagi, kemudian haknya anak yatim diberikan atau dikuasakan kepada wali. Kalau mama kayak gitu. Nah, kalau itu bukan anak yatim misalnya, orang-orang yang mubadzir, nah itu nanti yang menentukan adalah pengadilan. Dalam Islam, pengadilan itu termasuk menentukan siapa walinya yang akan ngurusi dananya orang, baik itu anak yatim ataupun anak kecil yang punya harta banyak. Ya. Mamanya bapaknya pergi kan bisa jadi, tidak harus mati. Terus kemudian orang-orang dewasa yang tidak pandai mengatur keuangan, borosnya bukan main misalnya.
Nah, itu nanti diserahkan oleh hakim, akan diserahkan harta itu kepada orang yang ditunjuk sebagai wali. Masdaru qoma, lafal qiyaman itu masdari lafal qoma. Qoma yaqumu qiyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Tuqawimu kang jejekake ngono apa amwalakum mau bondo-bondo anak yatim yang kamu kuasai, yang kamu atur pengeluarannya dan pengaturan untuk diputar dan sebagainya kalau memang banyak dan mengkhawatirkan nanti habis. Bima asyikum kelawan kehidupanmu wa sholahi awadikum lan baguse untuk bagusake bengkoke kalian supaya ora bengkok kalian. Faya doa mongko padha meletakkan ngono sapa al-yatama mau atau asubha nggih. Lebih luas asubha. Ha ing amwal bi ghairi wajhi selain dalane amwal. Dalam qiraah ada yang baca bukan qiyaman tapi qayyima. Apa qiyamah, bukan qiyaman tapi qiyamah. Ya tanpa alif. Wa fi qiraatin lan iku ing dalem suwijining qiraah qiyaman utawi lafal qiyaman ya tanpa alif gitu. Lah nek qiyaman kuwi jamak taksir, jamak yang irregular verbs. Kata-kerja yang tidak beraturan dari lafal qimah. Jam'u qimatin. Ai huwa utai qiyaman iku jam'u qimatin jamak lafal qimah. Qimah itu harga, aima tegese sesuatu. Tuqawwimu kang ngaji kerta memberikan penilaian harga sapa sira bihi kawan ma al amtiata ing barang-barang dagangan. Warzuqulan padha aweo mangan sira kabeh hum ing asufaha mau. Lah hartanya sufaha yang tidak boleh jadi mana wong umure selawe tapi sedblokon ora iso ngatur harta misalnya. Itu diserahkan ke walinya. Lah walinya nanti untuk biaya kehidupan dia, untuk makan, untuk minum, dia dikerto memene 1 bulan berapa gitu. Hum ing asufaha fiha ing dalam amwalakum mau. Diambilkan dari dana itu. Jadi wali itu berhak mengambil dana itu untuk kehidupan sufaha itu. Waksulan awe pakaian sira kabeh termasuk bukan hanya makan, minum, pakaian juga. Lan awe pakaian sapa sira kabeh hum ing sufaha. Wa qulu lan padha ngucapa sapa sira kabeh lahum maring sufaha qaulan ma'rufa ing ucapan kang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Adu padha ngitunga sapa sira kabeh hum ing asufa mau aidatan jamilatan kawan perhitungan sing bagus bi ta'ihim kelawan ngewehi asufa amwalahum ing bondo-bondone sufa. Ila rasyadu nalikane padha pinter sapa sufa. Jadi kalau orang-orang itu jadi pinter atau kalau anak yatim itu sudah dewasa dan pinter, berikan harta milik mereka itu sisa dari setelah dipotong untuk biaya kehidupan mereka selama diwaleni mau. Anak wis pinter, wis dewasa dan pinter, ya sudah tidak dibawa kekuasaan wali, terserah anak itu mau menggunakan untuk apa. Lah, untuk tahu bahwa dia sudah pinter apa belum, wa ba'talu lan ngujiya ai ikhtabiru tegese padha ngujiya sapa sira kabeh al yatama ing anak-anak yatim qoblal bulughi sadurunge dewasa bidinihim ing dalem agamane al yatama. Mamane dikasih duit ya, dari harta mereka sendiri, di samping untuk makan, untuk minum, untuk pakaian, mereka diuji, dikasih duit. Coba digunakan untuk apa? Kok malah digunakan untuk
yang dilarang oleh agama, misalnya untuk beli minuman keras, narkoba atau yang lain, tuku buntutan misalnya gitu. Kalau dulu ada namanya buntutan, loto nalo, ya dikekang lagi, jangan dilepas lagi, itu diuji begitu. Wa tasarrufihim lan tindakane al yatama ini sekarang untuk anak yatim ya. Sebelum uangnya diberikan, tunggu dewasa dan diuji. Bismillahirrahmanirrahim. Ay qoblal bulugh, tegese sadurunge dewasa. Ngetese menjelang dewasa. Jadi anak-anak yatim menjelang dewasa sudah mulai kamu tes. Tadi bidinihi matasarrufi bi ahwalihi. Dan bagaimana dia belanja ke bondo diuji-uji gitu. Itu menurut mazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab Malik, ujiane iki sakwise dekne dewasa lagi diuji. Ora sadurunge dewasa. Memang agak makul pendapat Imam Malik di sini. Kalau dia diuji sebelum dewasa, berarti dia harus melakukan transaksi-transaksi yang dimana dia belum dewasa. Padahal di dalam mazhab Syafi'i sendiri, transaksi yang tidak terlalu kecil itu harus dilakukan oleh orang yang dewasa atau paling tidak tamyiz, mumayyiz, bisa benar-benar tamyiz. Nah, pada dalam ujian itu kan belum tentu dia sudah tamyiz pinter. Jadi, nah Imam Malik lebih jelas, gampang aja. Pokoknya begitu dia dewasa, dewasanya umur 14 tahun, terus langsung dites. Kayak duit, belanja tuh pakaian, terus bagaimana susuke dihambur-hamburkan pondak, gitu. Ono pakaian rego 50.000 dibayar 100.000 disusui moh. Kayak gitu ya berarti dia belum bisa mengatur harta. Ya jangan diserahkan dulu meskipun sudah dewasa. Hatta idza balaghu sehingga nalikane padha wis tumeka ngono sapa al yatama an nikah ing dewasa. Aisaru tegese dadi ngono sapa al yatama iku ahlan wong sing patut lahu maring nikah ya berarti dewasa. Bil ihtilami kelawan wis tau ngimpi metu mani. Awis sini utawa umure. Kalau dalam mazhab Syafi'i umurnya yang dianggap dewasa itu ya 15 tahun. Wa utawi asin iku istiqmalu khamsa asyarata. Nyempurnake 15 apane sanatan taune. Inda Syafi'i munggo Imam Syafi'i. Fa in awanastum maka lamun wis ningali sapa sira ai absartum tegese wis ningali sira he para wali-wali anak yatim minhum sang al yatama rusdan ing pinter solahan tegese patut bagus bidini dalam agamane al yatama. Dananya digunakan tidak untuk sembarangan, misalnya untuk hal-hal yang diharamkan, tidak begitu. Okay. Wa malihim lan bondone mau ngatur bondone ya wis pinter. Ya, katakanlah wis iso hitung-hitungan plus min bisa paling tidak gitu, atau mau perkalian ya perkalian sing sederhana wis iso misalnya, atau bagi yang sederhana. Fadfa'u mongko nyerahno sira ilaihim maring al yatama amwalahum ing bondo-bondone al yatama wala takulu lan semangan sapa sira kabeh ha ing amwalahum mau ayuhal auliya israfan krana berlebihan. Kalau ini ketika anak itu masih di bawah pengawasanmu, pengaturanmu, kamu sebagai wali, kamu boleh ikut makan dari harta anak yatim, tapi jangan berlebihan. Katakanlah sebagai upah, sekedar sebagai upah sederhana, bagi kamu ngatur hartanya anak yatim, kamu ngerawat anak yatim, mamanya anak yatim kuwi iso perlu didusi, dicuci pakaiane, diberi makanan. Lah mamane kuwi diserahke wong liya, mamane butuhke minimal 400.000 misalnya, ya kamu boleh ngambil 400.000 tanpa israf, tanpa berlebihan.
Ya, bisa jadi itu anak yatim itu kaya. Terus dumenya anak yatim itu kaya, misalnya dapat warisan dari orang tuanya banyak. Terus kamu menggunakan hartanya berlebihan, tidak boleh. Ya sak madya mau sesuai dengan harga umum lah. Ngurmati kaya ngono iki pantes pira 400.000 ya kamu ngambilnya 400.000. Wa bidar lan cepet-cepetan ngentekno bondone anak yatim. Cepet-cepetan ai mubadirin tegese cepet-cepetan ila infaqiha maring infakake amwalahum. Wah pemung dene saya cilik diapusi wae. Jajan-jajan jak lunga ning ndi biayane kabeh dekne kabeh. Waline sak bojone sak anake melu apa memanfaatkan itu. Wah ya ora oleh nak ngoten. Makhafata ayak baru ay makhafata ayak baru. Karena khawatir yen to sulak gede menjadi besar ngono sapa aliyatama. Ay rusudaa tegese padha pinter-pinter. Pumpung masih diwaleni awake dhewe ayo digunakan ora kena aji mumpung seperti ndak boleh. Jadi jadi wali itu berat memang. Ya, dalam arti dia bertanggung jawab betul. Ya. Wa yulzimu mongko majibakikum ing sira kabeh apa taslimuha menyerahkan amwalahu mau ilaihi maring al yatama. Kalau sudah dia gede pinter kan harus kamu serahkan hartanya, tidak lagi kamu pegang. Ya. Oh, saya pegang separuh, enggak boleh. Ya sudah diserahkan kalau sudah pintar, sudah dewasa. Terserah dia mau beli rumah, mau beli mobil, mau beli apa, umpama anaknya orang kaya. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Ya kalau walinya itu wonge mampu bagaimana? Apa tetap boleh mengambil? Boleh sih boleh, tapi sebaiknya kalau walinya anak yatim itu kaya sendiri. Sudahlah, jangan ngutik-ngutik hartanya anak yatim. Meskipun dia ngurmati oleh ganjaran wae. Oh ngurmati nilainya 400.000 atau 500.000, wis ra usah. Ora usah ngambil hartanya anak yatim. Golek ganjaran wae. Wa man te sapane wong bukana lamun ana sapa man minal auliya ingkang saking pira-pira wali ini anak yatim iku honian mampu falestafif mau supaya tidak mengambil sepeman ya'ufa tegese mencegah diri ngono sapa man mencegah diri amal yatim sing bondone anak yatim rasa diutik-utik lah golek ganjaran wae wayam tania lan mencegah diri sapa man min aklihi sing bondone apa jenenge yatim mau wa mangkana faqiran kalau walinya fakir ya bolehlah ngambil tapi tadi secara baik ya. Kewajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utasapane wong kana lamun ana sapa man sapa wali mau iku fakiran fakir waline kok fakir. Fal yakul mongko supaya mangan sapa fakir minhu sanging apa jenenge malil yatim bodho anak yatim mau bil ma'ruf dengan cara baik. Ya mau biqadri ujrati amalihi kelawan seukur opae kerjane fakir. Jadi kayak upah kerja yang pantasnya piro kuwi, supaya piro sebulane dene ngurusi kabeh, nyuci pakaiane, ngedusi apa ngobatke. Mau pantasnya 400 ambil 400.000 atau 500.000 mamane ngono. Kalau walinya fakir seperti itu tuh sah boleh. Nah, sekarang kalau sudah saatnya harta anak yatim itu diserahkan kepada anak yatim yang sudah dewasa. Kalau sudah dewasa tidak yatim lagi, tapi terkadang masih kita sebut yatim untuk mengingatkan bahwa dia asalnya anak yatim. Kalau anak yatim itu sudah dewasa dan pinter, kan harta diserahkan kepada mereka oleh walinya. Hartanya anak yatim diserahkan kepada anak yatim itu sendiri. Apa yang harus dikerjakan ketika kita menyerahkan? Fa idza dafa'tu maka nalikane nyerahke sapa sira kabeh ilahi maring al yatama ai ilal yatama amwalahum ing bondo-bondone anak yatim fa ashidu maka padha gawe seksi sira kabeh alaihim ing atase
al-yatama mau. Jadi ketika kamu menyerahkan, undang saksi-saksi. Kan bisa jadi kamu menyerahkannya tidak full karena sebagian kamu pinjam dulu. Lah aku pinjaman itu mamane ngomong karo seksine nanti 1 bulan saya bereskan, misalnya begitu. Kudu ana seksine. Nih. Supaya nanti jangan terjadi begini. Dia baru menyerahkan 50%, tapi ketika nanti ada terjadi gugat menggugat, dia mengaku sudah diserahkan semuanya. Kasihan anak yatimnya. Nah, atau anak yatimnya nakal, padahal sudah diserahkan semua. Setelah besar anak yatimnya ono sing ngojok-ngojok, minta lagi aja. Itu uangmu itu. Bilang saja kamu baru menerima separuh, bisa jadi toh. Maka bikinlah saksi-saksi untuk itu. Ana umin satune al-yatama iku tasallamu wis padha nampa sapa al-yatama ha ing amwalahum mau. Wah. Bari tumlan wis bebas sapa sira kabeh. Li alla yaqa supaya ora terjadi apa ikhtilafun apa jenenge persengketaan. Patarji'u moko padha bali sapa sira kabeh ilal bayyinati mare saksi-saksi. Wa hadza utawi niku wau fa ashidu alaihim mau iku amru irsyadin, perintah untuk memberi petunjuk. Nah, kalau para fuqaha kebanyakan menghukumi sunnah. Tapi kalau melihat pentingnya persoalan ini, ya paling tidak mau sunnah ya sunnah yang muakkadah lah. Jangan terjadi persengketaan nanti di belakang hari. Atau malah kalau perlu meskipun itu amru irsyad, tapi amrnya tetap untuk wujub, untuk kewajiban lebih tepat menurut saya, supaya kehati-hatian itu ada ya, supaya tidak terjadi gugat-menggugat di belakang hari. Wa kafalan wis nyukupi sapa billahi Allah. Lah kenapa ada ba' zaidah? Itu billahi jadi fa'ilnya kafa. Ba'i zaidah, al-ba'u taiba'e iku zaidatun, huruf jar tambahan. Kenapa kadang-kadang ada huruf jar tambahan? Sudah menjadi tradisi dalam bahasa Arab, huruf-huruf jar tambahan itu ditambahkan untuk tujuan takkid atau mubalaghah. Jadi waqafa billah misalnya, itu seolah kamu ingin mengatakan sungguh Allah itu mencukupi, ya itu ada sungguhnya gitu. Nah, diambilkan dari sungguhnya dari apa? Dari ba' zaidah itu yang mengandung unsur taukid, mengukuhkan dalam bahasa Arab. Apa nih hasiban, zat sing ngreksa, wong sing jaga, zat sing menjaga, hafidhon tegese menjaga, ya amali khalqihi maring tindakan-tindakan makhluk ya Allah. Wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa muhasibuhum. Ayo wallahu halataku Allah iku muhasibuhum. Wong sing bakal menghisab amali khalqi. Besok ada hisabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazalan temurun rodan krana kanggo nolak 5 maring tradisi karena wis ana iku alaihi ngatasi masuk al jahiliyah tu orang-orang jahiliyah min adami taurisin nisa'i sing ora marisake anak-anak wedok. Jadi anak-anak wedok itu ora untuk warisan. Di beberapa negara di Eropa hingga saat ini pun seperti itu. Jadi anak-anak wedok itu ora untuk warisan. Nggih. Wasighari lan bocah-bocah cilik, anak sing gede-gede tok sing untuk warisan. Lah terus akhirnya apa? Kehidupan anak kecil, anak perempuan itu bergantung kepada kakak-kakaknya laki-laki yang besar-besar. Itu ketidakadilan di dalam keluarga. Islam tidak begitu. Kabeh untuk warisan. Anak sing cilik gede, lanang wedok untuk warisan kabeh, meskipun untuk anak wedok atau anak lanang
ada perbedaan, sing lanang untuk sak pikul istilahnya 2 bagian, sing anak wedok untuk sak gendongan, untuk sak bagian. Karena itu juga adil. Kenapa? Karena melihat nanti ke depannya, bukankah anak perempuan itu nanti akan ditanggung oleh suaminya ketika menjadi dalam keluarga, sedangkan laki-laki justru menanggung, ya, tanggung jawab bojone, tanggung jawab anak-anaknya. Oleh karena itu pantas saja kalau wanita dapat hanya separuhnya anak-anak laki-laki. Mulanya ada orang mengatakan, ya, sistem syariat Islam itu kalau dipotong-potong memang nampak tidak adil. Orang kalau itu seperti tidak adil. Tapi kalau dilihat secara komprehensif, secara komplit, oh nanti ada sistem nafkah di mana yang wajib itu laki-laki, nanti ada sistem mahar yang harus diberikan oleh laki-laki pada pihak istri. Betul, nak ini India, yang Hindu kan, nikah itu sing kei mahar wedok are. Tenang. Jadi nak ngono sing lanang iku ganteng kaya aku. Mahal sembere mahar sampeyan. Nak ning Hindu lho ya. Jadi ning Islam ndak lanang sing beri mahar kepada istri. Lanang sing kudu disunahke walimah. Lanang kabeh itu tugas. Sampai nanti anak beranak yo tanggung jawab lanang. Soal istrinya kaya atau mampu bekerja, membantu sifatnya, itu sedekahnya istri. Sampai segitunya. Nah, oleh karena itu pantas anak laki-laki dapat 2 bagian. Dilihat secara komprehensif seperti itu antara hukum waris dan hukum nafkah, hukum perkawinan, tadi mahar dan sebagainya, menjadi indah, menjadi adil. Tapi kalau dipotong-potong tidak adil jadinya, gitu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Al-ayah. Lirrijali iku kanggo lanang-lanang. Ail auladi tegese anak-anak lanang, wal aqriba kerabat-kerabat lanang. Nasibun utai bagian, ai hadun tegese bagian. Mimma saking barang, saking warisan, taroka wis ninggalake ing ma sapa al walidan kedua orang tua, wal aqrabun lan kerabat-kerabat dekat, al mutafun kang padha dipundhut, padha wafat. Anak laki-laki dapat warisan. Walin nisa'i lan iku kanggo wedok-wedok nasibun utai juga ada bagian. Mimma sange warisan tarokas ninggalake sapa al walidan kedua orang tua, wal akrobun lan kerabat-kerabat. Mimma nyatane sange bagian. Pola kang sidik apa ma minhu sange ma tarokal walidan. Mbah sidik mbah akeh au kasura ilmal tegese bondo au kasura utawa akeh apa matarokal walidan waris iki mbok sithik mbok akeh pokoke komanan. Ja'ala hale wis ndadekake hu ing matarokal walidan mau sapa Allah nasiban hale dadi bagian mafrudhon kang diwajibake maktuan kang dipastikan apa bitaslimi nyerahake nasiban mau ilahi maring ar-rijal lan nisa mau. Lah iki masalah ketika ada orang memiliki lebih dari satu istri. Lah krono istrine sing pertama itu gak ridho kalau suaminya nikah lagi. Di saat undang-undang perkawinan mengharuskan harus izin pada istri pertama, akhirnya istri kedua dinikah dengan siri. Lah nikah siri ini diumpetke karena tidak diamuk orang bojone. Bojone ngamukan kali ya. Wah, akhirnya apa rahasia sampai meninggal dunia.
harta warisan dibagi oleh istri yang tidak nikah siri tadi, nikah jahr. Dibagi untuk istrinya dan anak-anaknya. Sing bojo sing kedua rakomanan blas, anak-anak dari istri kedua rakomanan blas. Piye kuwi hukumnya? Haram. Jadi yang dimakan oleh istri pertama dan anak-anak dari istri pertama itu warisan yang campuran haram. Separuhnya atau katakan itu adalah haknya istri kedua dan anak-anak dari istri kedua. Nah itu jadi masalah ini nak teng Indonesia karena tadi ada nikah jahri, ada nikah siri itu. Ada maksudnya nikah siri itu yang tidak di ning KUA katakan gitu. Itu jadi problem. Jadi kudune bojomu wis tingil-tingil meh mati ngono. Mas terang-terangan mawon Mas. Ora mungkin kula ngamuk wong sudah meh mati wae kok. Enak bojo sing ngerti hukum ngono. Sampai terbuka mawon. Sak janjane sampeyan iki dibojo selain aku sapa? Telu dhek jane telu ning jaba wae. Gerek sithik kok manane. Ya dibagi kabeh telu. Kudu sing bojo wedok sing ngerti hukum takon. Wong sampean wis nafase wis kaya ngono, wis kaya meh mati ngono. Mbok tulung Mas terang-terangan mawon. Sampeyan iki sing duwe bojo meneh selain aku sapa? Lan ning di alamate di anak-anake ana duwe anak pira? Sing lanang pira, sing wedok pira? Jadi nanti tentang ketika pembagian waris ya mereka kebagian. Nak gak yang dimakan itu campuran barang haram. Ndak jono yang wedok gelem ngono takon karo bojone. Mas, sampeyan tok-tok duwe simpenan apa ora? Di bojo simpenan siri karo duwe anak-anak apa ora? Takoni. Aduh. Iku hukum masalahnya. Niki nasibam mafruḍa. Aja men diwaca ta nasibam mafruḍa iku bagian sing tertentu dan wajib diserahkan. Kalau tidak kita makan harta orang lain. Hartanya bojoku, lho kan sudah diwaris kalau meninggal dunia. Sebagian milik orang lain. Iku kudu terang-terangan. Lah nek bojone ora takon, sing wedok ora takon, bojone sing lanang saya sadar, Dik, aku nulis iki lho. Ya, aku duwe simpenan bojo ning kono. Siji ning kono, siji anake pira-pira. Alamat endi? Wajib lanange membikin penjelasan begitu. Ketika keadaan sudah genting menjelang wafat. Nah, orang mungkin toh masa arep wafat dikabruk kan ora mungkin itu. Dijabak barang kan ora mungkin ya. Mungkin jabak-jabakan itu kan ketika masih sehat. Dan habis sudah mati masa arep dijabak nyepetno mati kok. Mesti ora mungkin tesake ya. Terbuka kudune. Bismillahirrahmanirrahim. Nasibam mafruḍa. Iku aja mung diwaca tok iku nasibam mafruḍa dieling-eling kuwi. Ora bojoku meh mati tak takoki ah. Mbok mono disimpenan ning kono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin wa farzuqhum min. Wa idza hadharana nekani al qismata ing pembagian waris. Sapa ulul qurba kerabat-kerabat sing ora maris. Ana kerabat sing tidak berhak menerima warisan. Kan ana kerabat sing rada ado. Zawul qarabati tegese wong sing duweni kekerabatan. Miman sange wong-wong layari kang ora berhak maris sapa man. Wal yatam anak yatim melung kerubung ning pembagian waris. Wal masakin orang-orang miskin. Farzuku mongko padha awea sira kabeh. Hum ing ulul qurba yatam masakin minhu sang warisanmu.
syai'an ing sesuatu qoblal qismati satune dibandung. Terus ngeten. Nek ana kerabat-kerabat, tangga-tangga sing pikir-pikir yatim, kok do ngrubung nalika pembagian waris, sadurunge dibagi warise dibikin kesepakatan, iki sing do rawuh, iki sing do teko iki dibagi sithik nggih, pira kesepakatan para pewaris. Nah, terus sausé mereka dibandung sithik-sithik tentunya, baru harta warisan itu dibagi. Wa qulu lan padha ngucap sira kabeh ayyuhal auliya, hai para wali-wali, lahum maring para warasa sing masih kecil-kecil. Ya idza kana tegese nalikane ana sapa alwarasatu para pewaris iku sigaran cilik-cilik. Aulam ma'rufa ing ucapan sing bagus, jamilan tegese bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi waqulu lahum qaulan ma'rufa, kepada waris-waris yang masih kecil, yang hartanya kemudian nanti diserahkan kepada wali, mereka nanti di rumah walinya itu, tentu si kecil-kecil itu wah kok orang untuk bagian kan begitu, maka dikatakan waqulu lahum qaulan ma'rufa, katakan pada katakan itu ayyuhal aulia, para wali-wali, lahum pada waris-waris yang masih kecil-kecil, ai idza kana tegese nalikane ana sapa alwarasah iku sigaran cilik-cilik, qaulan ma'rufa ing ucapan sing bagus, ai jamila. Carane piye? Bi anta taziru, gambare kelawan yen to gawe alasan sapa sira kabeh ilaihi maring sigar mau, annakum sak temene kalian iku la tamlikuna, ora padha memiliki sapa sira kabeh hu ing apa jenenge mau, warisan mau, al-irs. Wa annahu lan sak temene ucapan qaula ma'rufa mau iku lisigari kang sing bocah-bocah cilik. Wa hadza utaiki ayat nggih. Ayat tentang wa ila hadrul qismah iku kila diucapake innahu satune ayah apa innahu satune ayah iku mansukhun, wis dinasakh. Jadi dinasakh dengan apa? Tentang pembagian waris yang detail itu. Nanti akan ada ayat yang pembagian waris secara detail. Wakilan didhawuhi lah orang mansukh. Jadi tetap baik dianjurkan kepada kerabat-kerabat sing ora entuk waris, disepakati para pewaris dikumpulke, disepakati engko bakal entuk waris kan kalian semua. Lah kerabat-kerabat sing rada adoh ki ora komanan. Lah iki do teko do jabing ngene iki yo. Mbok yo, ayo kita punya pengertian. Nak harta warisane akeh yo sebagian rada lumayan disingkirkan untuk disedekahkan pada mereka. Kalau hartanya warisan hanya sedikit, ya sedekah sedikit lah sesuai kondisi dari harta warisan mau. Jadi lah aku cenderung kok yo ora mansukh to. Istik mansukh kenapa? Ya. Walakin tahawana, tetapi do nyembrono sapa nasu menungso fi tarkihi ing dalem meninggal niki wau. Wa ila hadrul qismah. Wa alaihi lan ing atase niku wau qilala mau ora mansukh, wa huwa mongko ta ila hadrul qismah mau dibagi ulul qurba. Iku nadbun, perintah sunnah. Sunnahnya dibagilah mereka dikomani. Tapi cara Ibnu Abbas mboten, aku setuju karo Ibnu Abbas. Nak mereka benar-benar hadir dan ngaplo. Mereka kan orang ngerti hukum waris. Kenapa aku podo-podo pewaris kok ora entuk, padahal iku ora mahjub, tertutup. Saake to, mulai ngaplo ora komanan. Oh iya dibagi sithik-sithik lah. Cara Ibnu Abbas niku wajib bagi sithik-sithik kepada para para keluarga yang tidak termasuk warasa. Wa an Ibnu Abbasin wajibun.
Ai bahwa mongko utai niku wau farzuquhum mau dibagi sithik iku wajib. Lah sithike pira disesuaikan harta warisane to, nek rada akeh ya dikira rada akeh ngono.